Sakantikon hello and rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Dakemung na·simangna da·alde anga document dakmanda man·giminrang donga mo, uako mesokatna am·enga. Dakemung dingtang dingtang color, dingtang dingtang pulrang donga. Dakemung na·simang niangbo video-ko. Dakemung bang·batan mija skanggipa video upload ka·giparang angni sing·atengachim comment-o, maiba, iani dam baita aro delivery ka·genba, ka·jagenba iarangko mo. Damkode anga na·simangna description-o number on·achim, uno contact ka·bo inemung, na·simang uko check ka·jakon. Dakemung da·alde anga na·simangna screen-o number-ko on·atgen mo. Dakemung na·simang uno niemung number contact ka·bo mo, WhatsApp-oba golpona gita man·gen, aro direct-ba call ka·atbo mo. Dakemung na·simangna da·o joljol video-ko mesokanggen. Hai niangna. Silaba silja dakmandarangko na·simang niangaibojok mo. Hai niangna. Dakemung nisoenggipa sakantikon mitela, dakemung na·simang video-ko namnikama namnikjama ine aganatbo comment-o, dakemung dakmadarang silnikode comment-oba ka·atbo, aro direct call-ba ka·bo, aro WhatsApp-oba contact ka·bo. Dakemung na·simang video-ko niengon subscribe ka·na gualnabe, aro like ka·na, aro share ka·na.